Sur l'art de combat numéro 2, se présente combat 203, Eric Sénéga, plastron bleu, Berge Jérémy, plastron rouge. Se prépare combat 203.1, Da Silva Jimmy, plastron bleu, Chibala Wakashita Patrick, plastron rouge. Se prépare également combat 204, Aubry Cédric, plastron bleu, Doctas Ahmed, plastron rouge. Et tu pourras pas te filmer.